landa tayo pangpulo maaf manadela bari sarong datang indah babini pulonyo ko iko katampe sayang nape den kicua dio sanjong dia kia pitinyo makan ba itu nampak ane ambo manangiri tengah malam awak gaka babini tido goyang ketua lampu menghijau-hijau orang kampung biji sama langkong de ulah tangan pawaro rimbang kesangko gulo-gulo dadek kalau larangan elok bagoyang malangkong kok iko kapak pajar tala kabak akaturunan nyong woi kawi bisa ada lagi goyang taruh tangan di atas jantik kate yang benang dekati ya unah oi panjang denai oi apa soi de baunya oi takada de batanyo den joget tua oi barapula umua udananiko saja main bau jawi matonyo ke karesan saja kok lain kini sari gantong lamo-lamo hei duit maut Eka Sutai dan Oscar karesan mungkin kabarendang yang itu mencari adek udah yang asal demi orang pagoyang saja de awal dek ketua tolonglah sawer karesan nak kebagoyang ulum awak indah keteler kalau ikus mandoang bo agi ada rimbang itu benar nampak macam dia ambo bagoyang apa jorang na iyo pulo hei apa-apa macam dia karesan bagoyang dapai meri bau pulo tanggal 2 kabaran gadang hawa indah di baunya asik kasinan muda bagoyang celia apun kagonya antara teman-teman ini mama cilat tobato
muda dan naik balanggo para bulon nagosok gigi lalu suat denai lancar liaknya akhirnya hei goyang guys kalau ada itu dan enggak satu lo takut dan naik doinyo maca liuanyo baunya sabaut tubuh terima kasih Bang Ampos lagu manjol